Ech hu schonn ëmmer ganz gäre mat Kanner geschafft an ech war fréier ëmmer an de Guiden a Scouten an dunn hunn ech geduecht, wann ech grouss sinn, wëll ech och esou eppes maachen. Ech wollt awer dunn net einfach nëmmen de Wee vum Enseignement vun der Reegelschoul maachen, mee iergendeppes Spezielles an dunn hunn ech dat heite fonnt. Ma mir schaffe mat Kanner an dat si Mënschen. Dat heescht, do kann all Dag iergendeppes aneschters sinn, wat een elo net geduecht huet. Dat heescht, et muss ee wierklech flexibel sinn, fir dann och dat, wat een eigentlech virbereet huet, esou unzepassen, wéi et dann eben deen Dag ass. Ma et muss mol fir d'éischt de Wëllen hu fir eppes ze léieren, wat eben eppes Neies ass, sech ëmmer weider wëlle fortzebilden, gäre mat Kanner schaffen op jidde Fall. Teamfäegkeet brauch een och, well et huet ee ganz vill ze dinn mat aneren Enseignanten, Gebäerdesproochdolmetscher, Educateuren, anere Beruffsfelder wéi Psychologen oder Assistants socialen. Et muss een awer och kontaktfreedeg sinn, et huet ee ganz vill Kontakt mat Elteren. An eben och, wéi gesot, deenen anere Professionellen. An et brauch ee ganz vill Gedold.